Si antes a scucha cu e fondo di pensioen di empleadonan publico ta den problema, awor e noticianan ta mas alentador. E mesun APFA a anuncia awe cu e proceso di recuperacion ta canando bon, segun nan mesun agenda. Ta trata aki di e fondo cu ta maneha pensioen di nos empleadonan publico cu awor ta den proceso di recuperacion. E fondo a pasa den bastante reto financiero ultimo añanan. Manera tur hende sa, na aña 2011 nos a bin ku un areglo di penshun nobo ku ta NPR 2011. Anto na aña 2012 nos a palabrá mas den detaye ku gobièrnu e forma kon ta bai ehekutá e plan pa por yega na un sanashon di e fondo, ku awor kinan ta den un supkobertura supstanshal. Den e reunion aki nos a splika e partisipantenan presente ku pa aña 2012, ku ta e aña tras di lomba, nos por raportá ku e fondo ta rekuperando. Ku esei nos kier men ku konforme e palabrashonnan hasi ku gobièrnu pa loke ta trata e rekuperashon a base di e trayekto di rekuperashon krítiko, APFA ta a logra su meta durante 2012 di ta riba e kaminda pa por rekuperá. APFA mes a sinti ku e proseso di rekuperashon lo dura 15 aña largu pa por keda kla, pues na aña 2025 nos lo por papia di un dekkingsgraad di 100% atrobe. APFA ta atministrá dos fondo di penshun. Un di nan ta e NPR 2011 ku ta tin e défisit grandi aki i e otro ta e NPR 2005 ku no tin un défisit, dus su situashon finansiero ta saludabel. Kiko a kondusí na e défisit di e NPR 2011 ta na promé lugá e areglo ku el a remplasá i esaki ta e PVL regeling ku tabata un areglo a base di un di eindloonregeling, dus pa kalkulá e penshun di e partisipantenan a usa e sistemátika di salario final. Esei, huntu ku e echo di ku no tabata tin franchise den e areglo anterior i tambe e echo di ku e partisipantenan por a bai ku penshun desde 55 aña, a hasi ku a bin un défisit hopi grandi den e areglo di penshun PVL, pues e areglo anterior. Den e areglo NPR 2011 ku a remplasá e PVL, a bin ku sierto adaptashonnan ku a hasi ku den un periodo di 15 aña nos por bai rekuperá e fondo. E kambio primordial ku a hasi diferensia pa ku e fondo di APFA ta ku no ta midi penshun na e último salario, sino di e salario mediano di tur e añanan di trabou. A hisa edat di 55 pa 60 aña pa kuminsá kobra i a inkluí e penshun di behes di SVB den e penshun aki tambe. E situashon ta keda frágil, pues pa e sindikatonan tambe e ta keda preokupante i ta mas ku klaro ku nan kier keda informá riba e desaroyo di e rekuperashon mas tantu ku ta posibel i nos ta purba di hasi esaki regularmente ku nan tambe. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. APFA awendia ta konta ku mas o ménos 10,000 miembro, di kual 3,000 ta penshonado i algu mas di 6,000 ta aktivo kontribuyendo ku e prima tur luna.